Mihem hin ihinkhoa thilsoh ding ho hi ideidei kikilhen theilou hi ahi. Khatvei kom le ideilou hel thil asoh kom um jin ahi. Hitin chule iti lunggel a iti hinkho man ding ham ti hi phatecha het ngai. Nangma chungchang tu jenga hung chu min ipi agel a ipi asei ding ham ti chu nangin nang thaneina noiya um hilou ahi. Hinla min alunggel a thusei chu iti nadonbut ding ham? Hichu nang khut a um ahi. Tuna ihoulimna diu chu vangsetna a nagel thilsoh ho chu alah jeh nathim ahi. Nang dinga phatchomna a pang thei ahi ti thu a houlimna ahin nei diu hi ahi. Thil hi aphalang tah a ilah thei ahile, ihinkhoa thilsoh deium lou tah thil ho jeng jong chu eima phatchomna dinga kikilah thei hi ahi. Hiche ho chu abancha ahin sei diu hi. Amasapen tah, boina natoh ho chu nalunglhahpi thei ahin, amavang boina natoh ho chu chihna a jong naman thei hi ahi. Het ding khat chu thil aphalang tah nalah le boina natoh ho chu chihbena a nanei ding hi ahi. Boina chu ipi jeh a soh a ham, ibola hiti vangset lomlom kahim tia nakigel le nakijildoh ding imacha umlou hi. Amavang boina chu asoh chu asoh ahitan, tua hi i kalo ding ham nati ahile, a solution chu nahol ding hi ahi. Aboina a chu na um den lou ding. Ipi jeh a soh a ham, why ti chu nadoh lou ding, what? What can I do? I kalo ding ham ti chu nagel ahile, hichu naboina jeh a chu nachihna kibelap ding hi ahi. Ajeh chu boina natoh a, naboina sutlhap chana chu nachihna kibelap ding. Nang ding jenga nachih deu lou ding. Midang nang boina natoh bangbang boina toh ho kithopi thei dinga chu chihna giltah nanei ding hi ahi. Boina toh khalou hel ho hi alung aneo aneo hi ahi. Alung lhadai pai jeng hi ahi. Mi dammo dei tina hilou pi chu. Mi adammo ho khu mo lungdon paipai lou chu. Dammo khalou hel ho chu alu themkhat ahung nat jongle kate leiset kou dan dan siam bang chu. Athi di bang jeng chu. Hia chu boina ho jeng jong hi lungneona a man lou ding chu. Boina soh ahile, asoh chu asoh ahita chu. Ibola soh ham tin khol khol jongle, aphatchomna umlou ding chu. Mi bang khat chun boina soh tengle, ibola soh ham, ibola vangse lomlom kahi, ati. Ahiloule, midang po angoh chu. Het ding khat na kasei nom chu, mi khat chu gul in chu tahen lang ahile, ibola nei chu ham ti henlang gul ajamsa chu gadel henlang gahol lele le. Agul in achuhna chu ilo ding ham ti boipi louvin, ibola nei chu ham ti chu agul chu gahol lele henlang ahile, agul gu chu atahsa chunga bona changsoh ding, athi lo ding chu. Ibola ti idohdoh sanga, ilo ding ham ti joh chu boipi ding chu. Chuche a chu, boina natoh ho chu, kavangset mongmong ahi tia nagel lou ding. Ahilouva ahile, nalunglhah daipi lou ding. Chihna kibelapna a naman ding ahi ti hi akhatna isei ahi. Chule anina isei nom u chu ipi ham itile, hahsatna le gentheina hi lhukamna a man thei chu mi lungneo ho dinga kasei ahi. Amavang mi lunglen ho dinga chu thahatna kibelapna ahi chu. Mi hahsatna gentheina atoh tam chana chu thahatna anei chu. Tulaiya mihem tamtah hi them uva chu, thil ahet u chu, ching uva chu, amavang hahsatna athoh thei talou chu. Ajeh chu anu le apan abaisa jenga thil abolpi uva, abaisa jeng chu aneh jeh uva chu, chomkhat jong kel athoh ngap cha lou. Hijeh chun hahsatna le gentheina hi lhukamna ding hilouvin, thahat kibelapna ding chu. Tunia nahahsatna chun jinga nakalsonna dinga thahatna napeh ding. Tunia genthei hahsatna natoh chun jinga thil lentah naboldohna dinga thahatna napeh ding. Thohjouna napeh ding ahi. Hijeh chun hahsatna le gentheina natoh tengle self pity nanei a, iti lomlom kahim, nang nakilhavan kha lou teng, Hiche kahahsat kagentheina hi kathahatna ding joh ahi nati a, thahatna nanei tah ding. Tuna nagentheina chu jinga thil lentah natohdohna dinga thahat kibelapna naman ding ahi ti hi anina asei hi ahi. Chule athumna asei u chu ipi ham ati ahile, losapna kiti hi kihabol jo chehna ding le lolhinna len cheh muna dinga thilsoh hi ahi. Mi tamtah hin losap kiti hi lolhinna opposite ahi ati uva. Hichu ken vang kati nom lou pi chu. Losapna kiti hi lolhinna dinga kalsonna a i lesson hi bou chu. I simmun hi bou chu. Mihem alolhing tamtah ahi, business hen lang, lekha simna hen lang, ahilouva ahile sum kolveina hen lang, ipi hijongle, tamtah vei hung losam ho in lolhinna len jo ahin mu chu. Tamtah hinkho uva losapna hi ahin to chu. Hiche thudol a kaga seinom chu ipi ham itile Thomas Edison hin light bulb hi amudoh chu. Ahile ama hi 1000 vei tobang hi losam ahi chu. Ahin aman chu kalosam e ati lou pi chu. Manthei lampi khat kamudohna dingin manthei lou 1000 kamudoh e ati chu. Kalosam e ati lou pi chu. Abol, abol a ahile manthei light bulb semna tei ding lampi khat amuna dinga chu manthei lou lampi 1000 amudoh chu. Chujeh a chu losapna kiti ho chu hinkho kichaina hilou chu. Hinkho lamjot kipatna hi bou chu. Koi nahi ding ham ti chu nalosapna chu hilou chu. Nalosapna tamtah nahin to jou nunga lunglha louva napan a nahung lolhin chu koi nahi ham ti potsen ahi ahi. Chujeh a chu het ding khat chu losapna hin kihabol jo chehna ape a, tengle lolhinna len jo cheh ape ahi ahi ti athumna asei ahi. Chule alina asei nom chu ipi ham itile, mi deimona chan a, mi deisahna chan jou louva, min na reject nga ahile, nang le nang nakideimo lou ding chu. Mi deimona channa chu, nathilbol theina, nakimudohna ding chu. Atamjo hi ven a thil lentah tongdoh ho hi, hoilai ham khat a service agahol a ahile, min reject abol u. Jack Ma, China gam a mihao pen khat hi. Ahile ama jong hi interview a mun tamtah a che, university ho a jong gache ahile min a admit nom lou chu. Ahilouva ahile, natoh ding hol a chu min atohsah nom lou. Chu achai chaina chu, okay, nahon reject neibol vang uvin, ken kamanlut che kakihena tia business ahin bol phat ta chu. Alibaba ahin phudoh a, ahin mudoh a. Hia chu mihaosa pentah khat China gam a dinga hung hi ahi ta chu Jack Ma kiti pa. Ahile min reject abolna, adeimona pa chu ama kideimona in mang hen lang hile lolhinna aman lou. Chujeh a kasei nom chu, min nadeimo jeh chun nang le nang kideimo hih. Tamjo a chu min nadeimo chu, min reject nabol chu, namantam val jeh a chu. Ahilouleh na value ahetdoh jou lou jeh uva chu. Min namanlut jeh ahet lou man a chu, nang namanlut jeh, nakihaimil ding, nakimu lou ding tina hilou chu. Chujeh a chu kasei nom chu, mi deimona chan a, mi deisahna chan jou louva ahi jongle, hiche hi kathilbol theina, kakimudohna ding ahi. Koima chunga kakingai ding ham. Kei jong mihem khat kahi. Nanghon neidei hih jongleu chun, ahilouva ahile, nanghon natongin neipansah nom hih jongleu chun, nangho pang louvin jong kalolhing thei nai. Ken jong nangho bangin bol theina kanei nai. Nangho noiya kunkun ding kahipoi. Kei jong mihem khat kahi, tia nabol theina nakimudohna ding joh ahi ti ali channa asei ahi. Chule, abana anga channa kasei nom chu ipi ham itile, natthohna hin thohhatna, thohjouna ape. Hia chu dammo veisetna toh kom ham, natna thoh kom ham tengle, lungthim natna hita, tahsa natna hita, hiche chun thohhatna, thohmolso jouna napeh ding ahi. Ai, apeh tah jong hilou chu, natthoh khalou hel ho chu athoh a thoh dol chu. Chijeh a chu khatvei kom le nadammo, ahile miho katilkhouna a kasei ji chu. Nadammo thei nalai a, ahile nahin nalai tina ahi chu. Khatvei kom le, damlou taopeh dinga kache teng le, kalhun teng le, damlou loi khat chu alungdon dan dan chu, ilungdong hi dom hi, mi hina chu. Ahivanga kei chu nui hiuva, kagel khoh poi kati na hilou chu, amaho alungletna diuva. Ei, ipi dinga te lungkham ham. Nadammo thei nalai, natna thoh thei nalai, natna het thei nalai a ahile, nahin nalai ti hi ahi. Leiset chunga mi tamtah lhanmol lep um a tua nang jen thei nalai a naum jeh a chun Pathen thangvah in kati le. Hingu nachu una hepa, hingu nachu una hepu ahin ti ji. Chijeh a chu dammo veiset natoh ham. Tutah a jong dammo veiset natoh ham. Natna nanei ham. Ahinla, nahet kha khat chu, lungdon behseh nan la hin lang. Kahin nalai jeh a, kadammo ahi. Athisa ho, athi ho chu dammo thei talou pi chu. Nat jong het talou chu. Chijeh a chu. Vangsetna nakisahna, nathoh natna laitah jong chu, nathoh hatna dinga pang thei hi ahin, thil lentah naboldohna pang thei ahi ti chu. Nakihetdoh ngai hi ahi. Achaina pen a kaga tilkhou nom chu ipi ham iti ahile. Nagentheina mun, navangsetna mun a chu Pathen lhaso louva natoh jing a ahile. Navangsetna mun, min deimo a napaina mun chu nakidopsangna mun a hung pang ding hi ahi. Joseph hinkho chu ngaito hen. Asopi unaute hon mang anei a khonunga loupi tah a dinmun a ahung din ding thu chu. Amahon thangthim uva, athusim kisei kit talou hel ding mun a ajoh mang uva ahile. So a akijohna mun Egypt gam a chu. Mang anei a dream chu. Hung lolhing tah bah a, asopi unau gilkel dangchah a, anu apa gilkel dangchah a thi ding lai chu. Ama jal a, kihinsona anei uva. Egypt gam a mi tamtah kel le dangchah a thi ding chu. Ama leadership jal a chu. Prime Minister dinmun a apanna jal a chu. Mi tamtah kihinsona ahung pang chu. Seinom chu ipi ham. Dia chu leiset gam ahi jeh a chu. Boina jong nato ding. Hahsat gentheina jong nato ding. Losapna nato kom jong um ding. Mi deimo nachan kom jong um ding. Ahilouleh dammona nato kom jong um ding. Ahilouleh nathohna nato kom jong um ding ahi. Ahilouleh min nalhep lhah kom jong um ding hi ahi. Min namusitna kom jong um ding hi ahi. Chule min nadem naseisetna jong um ding ahi chu. Amavang hiche ho jouse chu nadonbut khoh khoh ngailou chu. Nadem naseise ho jong chu nadonbut ngailou chu. Kampa maisah chu. Kamsunga kona thu kiseidoh amanlut ji hi hele chun. Mi namo donbut but lou ding chu. Kei jong kalah lah teng le thip hi thahat jo ahi ti hi kahetna. Mi jouse hi donbut ding kagot lou pi chu. Kahinkhoa, kamachal a, kakhantou a, kalunggel a, katup kamolso ding chu thupi pen a kagel jeh a chu. Kipah tah a hinkho man ding. Cham le lungmonna ilungthim peace chu midang lah a mangsah lou ding. Vangsetna ijat toh jongle hen, kipah tah a hinkho man ji hetna, vangsetna igel thil ito ho, boina ito ho, hahsat gentheina ito ho, losapna ito ho, mi deimo ichan ito ho, nat hesoh genthei ithohna ho jenga jong chu alah dan thim tah a lah a, hitobang vangsetna dan a ingaito ho a kona chu eiman idinmun kisemphat joh chehna le ilolhinna dinga manchah ding ahi ti hi tunia ihoulimnauva, ikihilnauva ahin sei ahin. Tunia ihoulimnau ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.